وسر اختصاص هذه الكلمة بالقول. ХӀокху дешан, хӀокху къаьсттина хӀокху дешан къайле. لاشتمالها على عقائد التوحيد كلها. Долун дела ду-кх и кхочуш тавхьид Ӏилман дерриг Ӏакъидатан бехкамаш тӀе. مع اختصار لفظها, хьаалар доцу делахь. حسب ما ذكره الغزالي والسنوسي وغيرهما. ГӀазаличо, Санусичо иштта хьахьа дина хьуна иза боху. وبيان ذلك, и билгалдар, أن حقيقة الإله في الاصطلاح, الإله, Дела, АллахӀ, Дела, ахь аьлча, цунна маьӀна хӀун ду? Баттабарехь, эггара хьалха. هو المستغني عن كل ما سواه. Цхьана а хӀумане ша хьашт воцург ву иза, цхьанне а хӀумане хьашт вац иза, المفتقر إليه كل ما عداه. Шега долу хӀума хьашт дерг ву иза. Долу хӀума ша воцург, долу хӀума шега хьашт дерг ву иза. МаьӀна: АллахӀ цхьанне а хӀумане хьашт вац, АллахӀе дерриге а хӀума хьашт ду. فإذا قلت أشهد أن لا إله إلا الله أو لا إله إلا الله, ахь ла илахӀа иллаллахӀ олахь, ахь أشهد أن لا إله إلا الله олахь, бен а дац иза. Цунна ахь и аьлча, كان معناها لا مستغنيا عن كل ما سواه ومفتقرا إليه كل ما عداه إلا الله. Вац хьуна АллахӀ Дела ша цхьаъ воцург цхьа а. Иштта долу хӀума шега хьашт долуш, ша цхьанне а хӀумане хьашт воцуш, АллахӀ ша цхьаъ воцург цхьа а вац хьуна иштта. Долу хӀума шега хьашт долуш, ша цхьанне а хӀумане хьашт воцуш. Дика ладогӀалаш. Кху хьан муха до аса? فيدخل تحت قولك. Долу хӀума шега хьашт ду бохуш долчу оцу дашна бух хӀун доьду? وجوب الوجود له تعالى. Дела волуш хилар. Иза волуш хилар важиб хилар. Дела хилар важиб хилар. ТӀаккха иза эггара хьалхара долуш долу, нафси а долуш долу сифат ду иза. Дела волуш хилар, والقدم, шен хьалхе йоцуш хилар, والبقاء, тӀаьхьуьйсур волуш хилар, чаккхе йоцуш хилар боху маьӀна ду цуьнан. ХӀунда ду и? Кхо сифат хӀунда хьалоцу цо? إذ لو لم تجب له تعالى هذه الصفات, нагахь санна хӀара сифаташ цо хьалоцуш ца хиллехьара, цхьанне а хӀумане хьашт вац бохуш долчо хӀун хьалеци вай? Дела хилар, Дела волуш хилар, Дела шен хьалхе йоцуш хилар, Дела шен чаккхе йоцуш хилар. И кхо сифат хьалеци-кх цо. ХӀунда, нагахь санна и кхо сифат цо хьалоцуш ца хиллехьара, لافتقر إلى ما يوجده ويمده بالبقاء. ТӀаккха и Дела хьашт хир ма вара боху, ша каравойтур волчуьнга, ша тӀаьхьавуьтур волчуьнга хьашт хир ма вара иза. Дела цхьанне а хӀумане хьашт вац аьлча, тӀаккха цо хӀун сацадо хьуна? Дела волуш хилар, шен аввал йоцуш, шен эхир йоцуш, шен хьалхе йоцуш, шен чаккхе йоцуш. ويدخل فيه, оцу чу доьду хьуна, مخالفته تعالى للحوادث. Юкъаделла долуш долу хӀумаш дарий, ша дерг хьакхоьллина мел долуш долу хӀумаш дарий? Царна дуьхьал хилар, боху догӀанара, царех тера Дела цхьа а хӀума ца хилар. Царех Дела таро еш вац, Делах тера хӀума дац бохуш долу сифат эццехь хьалоцу хьуна цо. ХӀунда? إذ لو كان مماثلا لها, нагахь санна Дела цхьана а хӀуманах тера хиллехьара, لكان مفتقرا مثلها فلا يستغني عن كل ما سواه. يرحمك الله, сила бакъ. Нагахь санна Дела цхьана хӀуманах таро еш хиллехьара, И хир ма вара тӀаккха. И терниг ярий, и санна кхечу хӀуманга хьашт долуш хир ма вара иза. ТӀаккха и хир ма вацара цхьана хӀумане хьашт воцуш Дела. Цундела вац хьуна и Дела цхьана хӀуманах таро еш. Цундела дац хьуна оцу Делах тера цхьа а хӀума, хӀунда аьлча и Дела цхьана хӀумане хьашт воцу дела. Оцу кӀел доьду хьуна تنزهه تعالى عن النقائص. И Дела цӀена хилар эшам болуш долчу хӀуманах. Эшам болуш долчу хӀуманах. فيؤخذ منه. Эшам болуш долчу хӀуманах и цӀена хилча. Масала, и Дела цхьана хӀумане хьашт вац бохучух кхин хӀун лоцу маьӀна? Дела недостаток боху маьӀна ду цуьнан. Оьшуш долчу хӀуманах цӀена ву. Кхачам боцуш долчу хӀуманах цӀена ву и Дела. И цӀена ву ма аьллехь, муьлха сипат тӀедогӀу? السمع хазар, البصر гуш хилар, الكلام къамел деш хилар. وإلا, иштта ца хиллехьара, لافتقر إلى من يكمله بذلك. И Дела хьашт хир ма вара тӀаккха оцунца ша кхочушвийр волчуьнга, цунна дӀахозуьйтур долчуьнга, цунна дӀагойтур долчуьнга, цунна дӀаэр долчуьнга. Амма Дела хьашт ма вац цхьаьнга а. Цундела Дела хезаш ву, Дела гуш ву, Дела вистхуьлуш ву. Вай куц хӀотталур долуш дац хазарний, горний, цунна вистхиларний. Цу къамел деш хиларна вай куц хӀотталур дац, цунна къамел дар Ӏанар царна дац, эшар царна дац, куц хӀотталуш дац. ويؤخذ منه, цунах хьаоьцу хьуна боху, хӀинца вай аьлла долуш долчу дашах, أنه تعالى، أنه لا يجب عليه تعالى فعل شيء أو تركه. ТӀедоьжна дац хьуна Далла цхьа хӀума дар, иштта дан дезаш, я цхьа хӀума дитар, иштта дита дезаш. إذ لا يجب له إلا ما هو كمال في حقه. ХӀунда аьлча Делан сипаташ дерриш а кхоччуш ду. فلا يفتقر إلى من يكمله. Хьашт вац и Дела цхьа хӀума кхочушдеш волчуьнга, цунна цхьа хӀума кхочушдийр долчуьнга хьашт вац и Дела. Цундела нагахь санна цхьа хӀума дита дезаш цунна тӀедоьжна хиллехь, я цхьа хӀума дан дезаш цунна тӀедоьжна хиллехь,